وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Ikhwani fiddin rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita diberikan keizinan, kesehatan dan kelapangan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat berada di tempat yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rangka menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala beribadah hanya kepadanya. Alhamdulillah, pada malam ini kita teruskan lagi kuliah tafsir kita, yang mana kita akan mempelajari ayat-ayat di dalam surah Al-Baqarah, di dalam kitab Taisirul Karimir Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan yang ditulis oleh Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah. Ayat yang ke-41 dan seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaqun. Dan berimanlah kamu dengan apa yang aku telah turunkan, yakni Al-Quran, yang mana ia membenarkan apa yang ada bersama kamu, yakni di dalam kitab-kitab kamu, wahai Bani Israel. Dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang pertama kufur, dan janganlah kamu membeli ayat-ayatku dengan harga yang murah, dan kepadaku dan hanya kepadaku hendaklah kamu bertakwa. Kita teruskan apa yang disyarahkan ataupun dinyatakan oleh Syekh As-Sa'di rahimahullah. Summa dzakara al-mani'a lahu min al-iman wa huwa ikhtiyarul aradil adna 'ala as-sa'adatil abadiyah. Kemudian Allah menyebutkan halangan dari mereka beriman, yakni mereka tidak beriman kepada Allah kerana ada halangan. Halangan ialah mereka memilih harga yang paling rendah berbanding dengan kebahagiaan yang abadi. Allah menyatakan wala tasyaru bi ayati samanan qalila, dan janganlah kamu membeli ayat-ayatku dengan harga yang sedikit. Maksudnya di sini wa huwa ma yahsulu lahum minal manasibi wal maakil allati yatawahhamuna inqita'aha in amanu billahi wa rasulih fashtarawha bi ayatillah wastahabbuha wa atharuha. Maksudnya yaitu apa yang mereka perolehi berupa kedudukan, jawatan-jawatan dan makanan-makanan yang mereka menyangka, yang mereka menganggap bahwa perkara itu akan terputus jika mereka beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Lalu mereka membelinya dengan ayat-ayat Allah
dan mereka sangat mencintai perkara-perkara itu, dan mereka mengutamakan daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Jadi ini adalah peringatan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel dan juga kepada kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada hari ini ramai di kalangan manusia yang hanyut dalam kehidupan dunia mereka, sehingga mereka rela meninggalkan agama mereka dan mengutamakan dunia yang sementara ini. Buktinya ialah mereka sanggup mengabaikan perintah-perintah Allah dengan anggapan sekiranya mereka melakukan perintah Allah, mereka akan rugi dunia. Mereka tidak mendapatkan apa yang mereka inginkan. Begitu juga mereka sanggup melakukan perkara-perkara yang haram. Mereka sanggup memperolehi harta dengan jalan-jalan yang haram, dan mereka mengabaikan perintah-perintah Allah dan sanggup melakukan perkara-perkara yang diharamkan dengan anggapan sekiranya mereka tidak melakukan perkara-perkara itu, maka mereka akan rugi dunia. Maka inilah yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, fashtarauha bi ayatillahi wastahabbuha wa asaruha. Maka mereka pun menjual agama mereka dengan dunia yang rendah sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mereka sangat mencintai dunia dan mengutamakan dunia daripada akhirat. Maka ini peringatan kepada kita sebagai hamba-hamba Allah, bahwa kita perlu beringat bahwasanya semua yang Allah anugerahkan kepada kita adalah digunakan untuk mengabdikan diri kita kepada Allah, kerana kita berpijak di bumi Allah. Kita berjalan di bawah naungannya. Kita menghirup udara, meminum air, dan kita boleh berjalan ke timur, ke barat, ke selatan dan ke utara. Semuanya adalah kemudahan-kemudahan yang Allah anugerahkan kepada kita. Maka perlulah kita senantiasa menginsafi akan siapakah diri kita yang sebenarnya. Apakah matlamat kita dihidupkan, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan perlu kita mengetahui bahwasanya kita semuanya akan kembali juga kepadanya. Kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Wa iyaya ay la ghairi, dan hanya kepadaku, yakni tidak kepada selainku, fattakun, hendaklah kamu bertakwa, hendaklah kamu takut akan azab Allah Subhanahu wa taala. Fa innakum idza taqaytumullah wahdah aujabat lakum taqwahu taqdimal iman bi ayatihi ala thamanil qalil. Maka sesungguhnya kamu, sekiranya kamu bertakwa kepada Allah yang satu, mewajibkan kepada kamu, mewajibkan takwa itu, mewajibkan takwa yang kamu miliki itu. Apa tuntutannya? Mendahulukan iman dengan ayat-ayat Allah di atas harga yang sedikit. Kama annakum idza ikhtartum thamanal qalil fa huwa dalilun ala tarafulit taqwa min qulubikum. Seperti mana sekiranya kamu memilih harga yang sedikit, maka ia merupakan dalil
bahawa menunjukkan takwa kamu sudah lari, sudah menjauhi dari hati-hati kamu. Jadi ayat ini memperingatkan kepada kita bahwasanya hendaklah kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengutamakan, mendahului apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, mengutamakan hak-hak Allah Subhanahu wa taala, hak-hak Rasul, nabinya dan utusannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak yang pertama adalah kita wajib mengikhlaskan ibadah kita hanya kepada Allah, dan tidak boleh kita melakukan kesyirikan dengan sesuatu apapun. Itu hak yang paling utama yang wajib kita tunaikan, yang wajib kita lakukan. Ikhwani fid din rahimakumullah. Seterusnya ayat yang berikutnya, wala talbisul haqqa bil batili wa taqtumul haqqa wa antum ta'lamun. Dan janganlah kamu mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan, dan janganlah kamu menyembunyikan kebenaran sedangkan kamu mengetahui akan kebenaran itu. Kita lihat apa yang disyarahkan oleh Syekh Abdul Rahman As-Sa'di. Summa qala wala talbisu ay takhallatu al-haqqa bil batil wa taqtumul haqq. Wala talbisu maknanya ialah la tukhallitu, jangan kamu mencampur adukkan al-haq dengan yang batil. Seseorang itu wajib mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah. Jangan dalam masa yang sama dia melakukan perkara yang bertentangan dengan tauhidnya kepada Allah, yaitu syirik. Kerana dua perkara tidak boleh bercampur, tidak boleh dicampur adukkan al-haq dengan al-batil. Makanya Allah menyatakan wala talbisul haqqa bil batil. Fanahahum an syai'ain. Allah melarang mereka dua perkara. An khaltil haqqi bil batil wa kitsmani bayanil haqq. Yang pertama larangan, walaupun ditujukan kepada Bani Israel, tetapi ayat ini juga ditujukan kepada semua umat manusia. Jangan Allah melarang dari melakukan dua perkara. Yang pertama, mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan. Yang kedua, menyembunyikan untuk menjelaskan kebenaran, menyembunyikan kebenaran. Dia tidak mau mengatakan, menampakkan, memberitahu akan kebenaran itu. Dia menyembunyikan. Ini adalah larangan dari Allah Subhanahu wa taala. Li'anna al-maqsuda min ahli al-kutubi wal 'ilm tamyizul haqqi min al-batil wa izharul haqq. Kerana maksud dari orang yang dikatakan ahli kitab dan ahli ilmu, yakni orang-orang kaum Yahudi ini, mereka adalah ahli kitab kerana mereka ada kitab-kitab para nabi mereka, yang mana misalnya Nabi Musa, Allah turunkan kepada dia kitab Taurat. Begitu juga nabi-nabi yang lain, Nabi Isa, Nabi Daud, Nabi Isa kitab Injil, Nabi Daud Zabur. Mereka adalah orang yang memiliki kitab
nabi-nabi terdahulu, tamyizul haq minal batil wa izharul haq. Maka sepatutnya mereka dapat membezakan yang hak daripada yang batil, dan sepatutnya mereka mengizharkan, menampakkan, mengatakan akan kebenaran itu. Itu yang sepatutnya, kerana mereka adalah ahlul kitab. Liyahtadi bizalikal muhtadun, agar orang-orang mendapat petunjuk, yakni petunjuk yang benar, dengan menyatakan kebenaran dan kebatilan, tidak mencampur adukkan kebenaran dan kebatilan, dan juga menampakkan dan menzahirkan kebenaran, agar semuanya itu orang-orang lain, manusia yang lain mendapat petunjuk. Wa yarji'ud dhalun wa taqumul hujjah 'alal mu'adilin, dan agar orang-orang yang sesat dapat kembali ke pangkal jalan yang benar. Dengan kamu menyatakan kebenaran itu, dengan kamu menyatakan yang hak adalah hak, yang batil adalah batil, agar manusia dapat petunjuk, agar orang-orang yang tersasar tadi, tersesat, dapat kembali ke jalan yang sebenarnya. Dan juga watakumul hujjatu 'alal mu'adilin, dan yang ketiga adalah agar hujjah dapat ditegakkan kepada orang-orang yang membantah, orang-orang yang berpaling dari agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kamu menampakkan kebenaran itu dan menyatakan yang hak adalah hak, yang batil adalah batil, agar mereka di hadapan Allah nanti mereka tidak ada alasan lagi untuk menyatakan bahawa kami tidak mendengar, kami tidak menerima, kami tidak mengetahui akan perkara itu. Tidak ada alasan bagi mereka, sebab di dunia ini mereka sudah diberitahu tentang kebenaran, tentang kebatilan, dan tentang kebenaran yang disampaikan itu. Lianna Allah fassala ayatihi wa awdaha bayyinatihi liyamizal haqqa minal batil wa tastabina sabilul muhtadin min sabilil mujrimin. Faman amila bihadza min ahlil ilmi fahuwa min khulafa'ir rusuli wa hudatil umam. Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala telah menghuraikan, telah memberitahu tentang ayat-ayatnya, dan telah menjelaskan akan keterangan-keterangannya. Liyamizal haqqa minal batil, supaya perkara yang hak itu dapat dibezakan daripada perkara yang batil. Dengan keterangan-keterangan Allah Subhanahu wa ta'ala itu, dengan penjelasan-penjelasan Allah Subhanahu wa ta'ala itu, melalui utusan-utusannya, maka manusia dapat membezakan di antara yang hak dengan yang batil. Dan juga agar menjadi jelas jalan orang-orang yang mendapat petunjuk dari jalan orang-orang yang melakukan kesalahan, orang-orang yang sesat, orang-orang yang berpaling dari petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan tentang kebenaran, sehingga manusia dapat
menerima kebenaran dan melaksanakan kebenaran itu. Allah juga memberitahu tentang kebatilan sehingga manusia itu menjauhi, mengetahui kebatilan itu dan menjauhi akan kebatilan itu. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menguraikan tentang jalan-jalan orang-orang yang mujrimin, orang-orang yang melakukan penyimpangan, penyelewengan, agar manusia tidak mengikut jalan-jalan mereka. Semuanya ini telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui wahyunya yang disampaikan oleh utusan-utusannya. Baik, faman amila bihadza min ahli ilmi, maka sesiapa yang mengamalkan perkara ini di kalangan orang yang mengetahui, fahuwa min hulafa'ir rusul wa hudatil umam, maka dia adalah di kalangan pengikut-pengikut Rasul dan orang-orang yang dapat memberi petunjuk kepada umat manusia. Jadi mereka ini yang sudah mengetahui, mereka ini ataupun ulama ini yang mengetahui akan kebenaran dan kebatilan ini, mereka menyampaikan, menampakkan kebenaran itu dan melaksanakan kebenaran itu dalam masa yang sama, menjelaskan kebatilan dan menjauhi kebatilan itu, dan memberitahu kepada orang lain tentang kebenaran dan kebatilan. Maka mereka jadilah mereka itu pengikut para rasul. Kerana ahlul ilm ini seperti mana yang dinyatakan oleh di dalam riwayat, di mana Nabi SAW pernah bersabda, wa annal ulama'u warasatul anbiya wa annal anbiya lam yurisu dinaran wala dirhaman wa innama warasul ilm faman akhazahu akhaza bihazzi wafir. Sesungguhnya para ulama ini adalah pewaris para nabi, dan sesungguhnya para nabi tidak mewariskan harta, tidak mewariskan dinar wala dirham. Hanya saja yang mereka tinggalkan, wariskan kepada umat ini ialah ilmu. Sesiapa yang mengambil ataupun yang mempelajari ilmu itu, maka sesungguhnya dia telah mendapat bahagian yang sempurna di dunia ini. Jadi ilmu yang benar itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala, disampaikan melalui para rasul, para nabi. Kemudian diwariskan ilmu itu kepada para al-ulama di kalangan para sahabat, para tabi'in, asbab tabi'in, dan mereka yang mengikuti manhaj mereka sehinggalah hari kiamat. Siapa ulama itu? Yang mewarisi apa yang dibawa oleh para nabi, yang menyatakan tentang kebenaran, yang menyatakan tentang kebatilan, yang menampakkan kebenaran. Wa man labisal haqqa bil batil wa lam yumizu hadza min hadza ma ilmihi bizalik. Dan siapa yang mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan dan dia tidak membezakan perkara yang hak, dia tidak membezakan yang hak dengan yang batil itu, sedangkan dia mengetahui perkara itu, sedangkan dia mengetahui perkara yang hak, perkara yang batil, tetapi dia mencampur adukkan. Kerana ini adalah suatu perkara yang sangat sulit. Kalau kita lihat, ramai mereka yang tertipu ataupun terpedaya dengan orang yang mencampur adukan yang hak dengan yang batil.
pada zahirnya nampak benar apa yang dia bawa, apa yang dia sampaikan, tetapi tanpa disedari dalam menyampaikan kebenaran itu diselitkannya kebatilan, yang mana orang tidak mengetahui, sehingga dia membawa manusia orang lain kepada kesesatan. Baik. Wa katamal haqqal ladzi ya'lamu. Dan juga dia menyembunyikan kebenaran yang ia telah mengetahui kebenaran itu, dan perintah untuk menzahirkan ataupun menampakkan, menyampaikan kebenaran itu, tetapi dia tidak melakukannya. Dia sembunyikan kebenaran walaupun dia mengetahui kebenaran itu, yang mana Allah memerintahkan kepada kita untuk mengatakan akan kebenaran. Fa huwa min du'ati jahannam, maka dia adalah di kalangan penyeru-penyeru jahannam. Li'anna an-nasa la yaqtaduna fi amri dinihim bi ghairi ulama'ihim, kerana manusia tidak akan dapat yaqtaduna fi amri dinihim, tidak dapat mendapatkan perintah urusan agama mereka tanpa para ulama mereka yang menyampaikan kepada mereka. Jadi manusia ini tidak akan dapat tidak mengetahui tentang perkara-perkara agama ini, melainkan melalui orang-orang yang menyampaikan kepada mereka ataupun para ulama. Tetapi seperti mana yang kita nyatakan tadi, bahwa ada di kalangan mereka yang dikatakan ulama ini, tetapi mereka sebenarnya menyeru manusia kepada kesesatan. Sehingga ada satu riwayat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innama akhwafu alaikum al-a'immah al-mudillin." Sesungguhnya apa yang aku takut ke atas kamu, ke atas umat ini, ialah al-a'immah al-mudillin, orang-orang yang dikatakan ulama tetapi mereka menyesatkan orang lain. Apa ciri-ciri mereka? Mereka mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan. Kemudian mereka menyembunyikan kebenaran itu, walaupun dia mengetahui akan kebenaran itu. Dia mengetahui perintah agar menyampaikan kebenaran itu. Fakhtaru li anfusikum ihdal halatain, maka hendaklah kamu memilih untuk diri kamu di antara dua keadaan tadi, yaitu memilih orang-orang yang menyampaikan kebenaran, tidak mencampur adukkan kebenaran itu dengan kebatilan, dan orang yang menyampaikan kebenaran itu ataupun mengikut orang yang mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan, menyembunyikan kebenaran. Jadi tentulah kita dituntut untuk memilih ulama yang mengikuti petunjuk Allah Subhanahu wa taala, yang mewarisi ilmu dari para nabi, yang dikatakan sebagai ar-rabbaniyun, yang mana mereka ini mempelajari kitab Allah, kemudian mereka menyampaikan kitab Allah itu kepada umat manusia. Ikhwani fid din rahimakumullah. Jadi satu perkara yang juga penting yang kita nak sampaikan di sini ialah seseorang itu perlu mencari, perlu
belajar dengan niatnya ialah seperti mana yang dinyatakan oleh Imam Ahmad rahimahullah, adalah supaya hilangnya kejahilan. Yang pertama, supaya menghilangkan kejahilan dari dirinya. Itu yang pertama, yang utama. Apabila seseorang itu belajar, maka dia mesti niat di dalam hatinya agar supaya dengan dia belajar itu kejahilan yang sebelum ini hilang dengan ilmu yang dia belajar itu. Dan seterusnya, untuk menghilangkan kejahilan itu pada orang lain, yaitu dia mesti juga menyeru, berdakwah, mengajak orang lain supaya berilmu, supaya menghilangkan kejahilan dari dalam diri mereka, kerana kejahilan ini membawa manusia itu kepada kesesatan. Orang yang melakukan kesesatan, orang yang melakukan bid'ah, orang yang melakukan perkara-perkara khurafat yang tidak ada asal usulnya dalam ajaran Islam, orang yang melakukan penyimpangan, penyelewengan dalam agama, adalah sebab utamanya ialah al-jahlu fid din. Jahil dia di dalam perkara agama. Agama yang bagaimana? Agama yang disampaikan oleh Rasulullah SAW berdasarkan kepada wahyu Allah, bukan berdasarkan kepada pemikiran-pemikiran manusia yang terbatas, hayalan-hayalan, misalnya mimpi-mimpi, cerita-cerita yang menarik perhatian tetapi sunyi ataupun tidak ada dalilnya dari wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fid din rahimakumullah, maka kita perlu belajar dengan niat seperti mana yang kita nyatakan tadi, tetapi perlu juga kita memilih orang yang kita ingin belajar dengannya. Kerana ramai orang yang niatnya baik tetapi dia salah langkah, dia salah pilih, sehingga dia mengaji, belajar dengan orang yang bukan ahlinya. Maksudnya orang yang mengajak, membawa dia kepada kesesatan. Ini ramai manusia yang terjebak dalam perkara ini. Oleh kerana itu, agama kita sangat memberi perhatian agar kita mestilah belajar dengan orang yang ahlinya. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Maka hendaklah kamu bertanya kepada orang yang ahlinya jika kamu tidak mengetahui akan sesuatu perkara, terutama persoalan-persoalan agama ini. Maka kita mesti merujuk kepada orang-orang yang mengetahui tentang persoalan-persoalan agama. Baik. Summa qala wa aqimus shalah ay zahiran wa batinan. Kemudian Allah menyatakan perintah wa aqimus shalah, dan hendaklah kamu mendirikan solat. Kita mengetahui bahwa solat ini merupakan rukun Islam yang kedua. Tidak ada perselisihan di kalangan ulama menyatakan bahawa rukun Islam yang kedua adalah solat setelah mengucap dua kalimah syahadah. Ibadat yang utama, sehingga dalam hadis dinyatakan Nabi SAW bersabda, bunyal islamu ala khams, syahadatu an la ilaha illallah
wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus shalah wa ita'uz zakah wa shaum Ramadan wa hajjul bait man istata ilaihi sabila. Islam itu dibina di atas 5 perkara. Mengucap 2 kalimat syahadah. Yang kedua, mendirikan solat. Ketiga, mengeluarkan zakat. Keempat, berpuasa di bulan Ramadan. Dan yang kelima, mengerjakan haji di Baitullah bagi sesiapa yang mampu untuk melakukannya. Jadi tidak ada ulama yang berselisih bahwasanya setelah rukun Islam yang pertama ialah rukun Islam yang kedua adalah iqamus shalah. Di dalam hadis dinyatakan juga amalan yang pertama akan dihitung, dihisab oleh Allah di hari akhirat kelak adalah salat. Apabila bagus, apabila baik salat seseorang itu, maka akan baiklah semua amalannya yang lain. Tetapi sebaliknya apabila buruk salatnya, maka akan menjadi buruklah amalan-amalan yang lainnya. Jadi salat ini sangat besar kedudukannya di sisi Allah. Maka tidak boleh seseorang itu meremehkan salat, mengabaikan salat. Dinyatakan sini wa aqimus shalah, dan hendaklah kamu mendirikan salat. Bagaimana kita mendirikan salat? Di sini dinyatakan ai zahiran wa batinan, yaitu secara zahir. Maksud zahir di sini mestilah kita melakukan salat itu dengan memenuhi syarat-syaratnya. Sebelum kita salat, apa yang perlu kita lakukan? Kemudian semasa kita salat, mestilah kita mengetahui dan menjaga rukun-rukun salat itu. Bacaan-bacaannya, dia punya gerakan. Kadang-kadang ada orang salat tetapi macam burung gagak, tidak ada tamaknina. Sehingga ada dalam hadis, ada seorang yang dia salat, Nabi panggil. Dia panggil, Nabi panggil dia, kemudian Nabi kata, kembalilah engkau mengerjakan salat. Kemudian dia salat. Setelah dia salat, Nabi panggil lagi, kembalilah kamu mengerjakan salat. Sehingga akhirnya Nabi pun mengajarkan bagaimana salat itu ialah di antara rukun salat itu ialah tamaknina, berhenti sekejap. Apabila kita ruku, kemudian ruku, jangan terus ruku begini. Ruku dulu betul-betul. Kemudian barulah sami Allahu liman hamidah, berdiri dulu. Jangan sami Allahu liman hamidah terus sujud, berdiri dulu. Kemudian Allahu Akbar, sujud. Ada bacaan-bacaan yang disunahkan kita ataupun dituntut kita untuk membaca. Jadi begitulah bagaimana kita salat. Di dalam Sahih Al-Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat. Maknanya salat itu mengikut apa yang Nabi buat, bukan mengikut orang. Kalau orang betul, kalau orang salah. Tapi salat yang diterima adalah salat seperti mana yang Nabi ajarkan. Bagaimana melakukan salat yang benar? Maka perlu kita mengetahui tentang hal-hal ataupun hukum-hukum yang berhubung kait dengan salat. Itu secara zahir. Kemudian salat itu secara batin. Batin ini dari segi tumpuan kita di dalam salat kita. Ya, ini dalam arti kata yang lain, kita mestilah khusyuk di dalam salat kita. Kita mesti tumpukan daripada kita Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, maka kita memberi tumpuan 100% kepada salat yang sedang kita kerjakan. Janganlah kita lalai di dalam salat kita, ataupun disibukkan dengan hal-hal yang boleh mengganggu.
di dalam hal-hal di dalam solat kita, sehingga ada beberapa hadis misalnya di dalam kitabus shalah, di dalam kitab Bulughul Maram, kitabus shalah, dinyatakan oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah tentang hadis-hadis tentang khusyuk dalam solat. Di antaranya seseorang itu dilarang untuk menoleh, memandang ketika solatnya, memandang ke atas ataupun ke kiri kanan, dan hendaklah dia menumpukan arah pandangannya itu ke tempat sujudnya, Jadi begitulah kita. Dan juga sekiranya seseorang itu solat ada hidangan di hadapannya dan dia lapar dan waktu solat itu masih panjang, maka hendaklah dia makan dahulu. Hidangan yang ada tersedia itu hendaklah dia makan dahulu, baru dia solat kalau dia lapar. Sebab kalau dia tidak makan waktu dia solat, dia ingat makan bukan ingat solat, maka sudah kurang khusyuknya. Ataupun dalam hadis-hadis itu ada juga menyatakan, janganlah kamu solat ketika kamu menahan buang air kecil ataupun air besar. Kalau mau buang air besar dahulu, ataupun nak kencing dahulu baru solat. Jangan ditahan, kerana ia mengganggu khusyuk seseorang itu di dalam solat. Jadi begitulah bagaimana Nabi SAW memberikan pengajaran dan bimbingan agar kita mendirikan solat dengan zahir dan juga dengan batin, dengan penuh khusyuk pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa atuz zakah, dan hendaklah kamu mengeluarkan zakat. Zakat ini juga salah satu rukun Islam yang dia ada syarat-syaratnya, mustahiqiha, yang mana zakat ini hendaklah diberikan kepada orang-orang yang layak menerimanya. Di dalam surah At-Taubah ayat 60, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Ada 8 asnaf yang layak untuk menerima zakat. Dinyatakan dalam ayat itu, yang pertama adalah untuk orang-orang yang fakir, kedua golongan miskin, ketiga orang yang menguruskan zakat, keempat orang yang dilembutkan hatinya, misalnya orang-orang yang baru masuk Islam, yang kelima adalah golongan hamba sahaya yang ingin dimerdekakan. Kemudian yang seterusnya adalah orang-orang yang berhutang, yang tidak mampu melunaskan hutangnya, dan seterusnya fi sabilillah, orang-orang yang berjuang di jalan Allah. Dan yang ke-8 wabnis sabil, dan orang-orang yang terputus bekalan di dalam perjalanan. Jadi para ulama telah menjelaskan tentang hukum-hukum yang berhubung dengan zakat ini. Maka setiap orang mestilah mempelajari tentang perkara-perkara zakat seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jam berapa sekarang? Jadi oleh kerana waktu Isya sudah masuk, maka kita hentikanlah kuliah tafsir kita. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini sedikit sebanyak memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita, dan mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan istiqamah di dalam kita mentaatinya,
Untuk ini yang dapat kita sampaikan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون